Baasd ne dĩinã rɩla y fãa miyame mosã tɩ d ra rɩka na kẽndre tɩ d na n lebsa karengã tɩ lebg tafsɩr wala dimaas karenga d wa n dɩka na kẽndrɛ tɩ d na n lebsdame t'a lebg tafsɩra. Yẽ mos la alqur'ana tafsir kɩtame tɩ d sã maan ramadaana, yẽ me ket n bɩ a zĩigi ramadan tafsɩrã, yẽ me ket n bɩ a zĩigi. La ãmba ramadaana sã n wa loog mosã, yaa wa d sẽn yeelã, d na n sɩnga tafsɩrã sʋʋr bãansẽ wã n dʋʋd n kẽngde. La mosã ramadan nengẽ wã yaa sẽn sɩng yĩngri n sigda, la woto wã mosã yaa n na n sɩng tẽngre n dʋʋda n dar bɩ tʋg n seg taaba sʋk tɩ Wẽnnaam sã n sake. Yella yaa woto. Mikame tɩ sẽn da loogã mosã, d wa n na wa sɩng tafsɩrã, d sɩnga ne bʋgɔ, d sɩnga ne alfatiha. Yẽ la pipi sʋʋra alqur'ana pʋgẽ, yẽ la sɩng kãngã yaa zĩigi, yẽ la pipi sʋʋra, yẽ me neb n yaa sʋʋra sẽn tʋg n yɩd zɩslem alqur'ana pʋgẽ. Wa d sẽn da kõ vẽenemã zugu, Wẽnnaam sɩd sõngame, d paamame n maan surat al-fatiha tafsɩrã n tʋg n baase. Wẽnnaam nafdo ned sẽn wʋma a yiib soab mosã fatiha wa loogr poorẽ, d leb n tʋg n dɩka ayare, ayar ninga b sẽn wilgi tɩ alqur'ana pʋgẽ, yẽ me la aya zɩsgɔ n yɩt aya namba fãa, yẽ la ayatul kursi. Yẽ la ayatul kursi wa me Wẽnnaam sõngame, d waa yẽ me zugu d maana tafsɩra n tʋg n baas yẽ me tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam nafdɔ ned sẽn wʋma. La d sã n yi beene mosã, d ratame n dɩk sʋʋra a to mosã, yẽ fãa ket n yaa sʋʋr bãansẽ wã sʋʋra tɩ la d na n dɩk mosã, tɩ sʋʋra kãngã me yẽ me welga toore bada sʋʋra kãngã me aywa yɩdlem waa zugu, yɩdlem waa zugu, goam wʋsg waa zugu, aywa sẽn yi nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam. Tõe tɩ sẽn gomd woto wã tõe n wa sãnda meng yamẽ wa, tõe n wa sãnda yamẽ kɔa yẽ pa tɩ yaa alhamda, alhamda la sẽn sa yẽ wã pa ayat kursi wã la yaa sʋʋra, yẽ me yaa sʋʋra sẽn yaa sʋʋra koɛɛga alqur'ana pʋgẽ la a goam gomam b goama yelle sẽn yi nabiyaamã nengẽ. Yẽ yaa sʋʋra bʋgã mosã n da bɩ nina yeel wa al-ikhlas, aywa suratul ikhlas, qul huwa allahu ahad. Sura kãngã yẽ me yell bee sʋka, yaa sʋʋra tɩ yẽ yella bee sʋka, yaa rẽn kɩt mosã tɩ n na n waa sʋʋra kãngã zug Wẽnnaam sakr poore. Yẽ la tɩ n sa alhamda n sa ayatul kursi wã, yẽ la d na n dɩke suratul ikhlas b sẽn boonda soab tɩ qul huwa allah. Yẽ la sʋʋra kãngã la d na n dɩk Wẽnnaam sakr poore n maana tafsɩrã tɩ d sa wa tʋg n sa yẽ mosã d na yaool mosã n kẽngẽ wa d n da pʋlem to tɩ ninga Wẽnnaam sakr loogr poore. Yẽ la qul huwa allahu ahad tɩ boond tɩ surat ikhlas, yaa wa d sẽn yeel yãmb a yaa sʋʋra sẽn yaa sʋʋra koɛɛga, la yaa sʋʋra bedre, a yaa sʋʋra sẽn yaa sʋʋra bedre alqur'ana pʋgẽ. La yaa bõe n kɩt tɩ yaa woto wã? Ba yãmb qur'an fãa la sẽn yaa Wẽnnaam goama, la alqur'ana fãa yaa Wẽnnaam goama, la baa ne rɩ fãa me Wẽnnaam n yɩɩsa a goama taaba, Wẽnnaam yɩɩsa a goama taaba. Yaa rẽn kɩt mosã tɩ alqur'ana sʋʋr namba yɩɩda taaba, alqur'ana sʋʋr namba a bõe a zɩslmã yɩɩda taaba, aywa a bedrmã yɩɩda taaba, la a fãa yaool n yaa Wẽnnaam goama. Wẽnnaam goam me ka bilf ye, Wẽnnaam goam fãa ka bilf ye, Wẽnnaam goam fãa yaa bedre, la Wẽnnaam me leb n maan t'a goamã me leb n yɩɩd taaba. Bãngdbã kõ vẽenem tɩ Wẽnnaam goamã yɩɩd taabã lebd n wa gomda meng maana wɛɛngẽ, bad Wẽnnaam goamã tigmã ka tɛka. Wẽnnaam gomda wãnkat ninga tɩ yaa Wẽnnaam meng yella a sẽn gomda, tɩ Wẽnnaam gom wãnkat ninga tɩ yaa yembsã yɛla la a gomda, tɩ Wẽnnaam gom wãnkat ninga tɩ yaa sẽn na n sagla yembsã ne yɛla ma t'a gɩdgb ne yɛla. Wẽnnaam goamã yaa woto. Wãnkat ning Wẽnnaam gomda a meng yelle, wãnkat ninga Wẽnnaam gomda a yembsã yelle, wala nabiyaam nam sẽn loog pĩnda neb zãma sẽn yɩ to-to. Yẽ Wẽnnaam nabiyaam nambã yaa Wẽnnaam yembs wɛ, nabiyaam nambã zãma me yaa Wẽnnaam yembs wɛ, nabiyaam nambã sẽn zĩndi n vɩɩm neb nebã to-to tɩ yɛl pɩʋʋgɛ nabiyaam nambã neb zãma wã sʋka Wẽnnaam tẽega a wʋsg fãa alqur'ana pʋgẽ wɛ. La rɩ yaa Wẽnnaam yembs tɩ Wẽnnaam gomd b yelle. Alqur'ana me goam sãndame yaa saglsɛ tɩ Wẽnnaam saglda maan yɩ woto, maa tɩ yaa gɩdgrɛ tɩ Wẽnnaam gɩdgd yã tɩ y bas woto, maa tɩ yaa sãri yɛ tɩ Wẽnnaam gãdgd sãri wa yɛla alqur'ana pʋgẽ. Rẽ kɩt mo tɩ bɩl mosã alqur'ana pʋ yaa zĩisã tã, alqur'ana goamã pʋ yaa zĩisã tã. Goam sẽn yaa Wẽnnaam meng sẽn gomda meng yelle, goam sẽn yaa Wẽnnaam yembsã yelle wala nabiyaam nam neb zãma nam yelle, goam sẽn yaa Wẽnnaam sãri wã, sãri wã saglsã. La sẽn gɩdgã la sẽn wa na kẽndre tɩ Wẽnnaam gomd kõt vẽenem alqur'ãna pʋgẽ. La alqur'ãna pʋ ya zĩisã tã rɩkɩta mosã aywa fãa sã n yaa Wẽnnaam goam yaa la Wẽnnaam sã n wilg n gomda meng yelle, Wẽnnaam sã n gomda mengã yelle n na n vẽneg tõnd yemsã tɩ d bãng Wẽnnaam yaa wãn to-to pa ne mosame n bãng Wẽnnaam yʋya la d bãng Wẽnnaam sɩf namba la d bãng Wẽnnaam tʋʋma la d bãng Wẽnnaam zɩslem la d bãng Wẽnnaam bedrem la d bãng Wẽnnaam naam. Est ce que gom kãngã yaa ne Wẽnnaam sẽn na n gom Anabi Musa yelle bɩ a gom Anabi Nuh yelle anabi est ce que yaa yen sɩda pa yen wɛ? Wẽnnaam sã n gomda mengã yelle gom kãngã zɩslem yɩda sẽn na n gomda Ibrahim yelle bɩ a gomda Musa yelle bɩ a gomda Isa yelle bɩ a gomda Anabi Mohamad yelle bãmba fãa Wẽnnaam yemse pa ne mosabe yɩla Wẽnnaam sã n gom a mengã yelle Wẽnnaam sẽn na n gom a mengã yelle gom kãngã zɩslem n yɩɩda sẽn ne tõnd ãdem-biisã me sẽn tar yõod ne tõnd n tʋg n yɩɩde tõnd sẽn na n bãng Wẽnde wã pa ne mosabe sã n pa yaa tõnd bãnga Musa la d bãnga Musa wakat n yaa bõn yɩ a Musa ne Firaun sʋka bõn yɩ yẽ me yaa bãngr sẽn nafd wɛ la est ce que yẽ sẽn nafd t'a fo sẽn na n bãng Wẽnde bɩ pa t'a fo sẽn na n bãng Wẽnd wɛ baa ned pa bãnga Musa sẽn yɩ ne a Musa ne Firaun sʋk yaa a tõe n kẽ arzẽn wɛ ned sã n pa bãng Wẽnda kẽeda arzẽna a pa kẽed arzẽn wɛ rɩkɩta mosã tɩ Wẽnnaam sẽn gomda mengã yel aya nam nins pʋgẽ wã aya bãmba n zɩs n yɩɩd yaa rĩn kɩt mosã aywa tɩ kul huwa allahu wã a yaa sʋʋra sẽn yaa sʋʋra koɛɛga fo sã n ges sʋʋra wã gom zẽng pa naagã pʋgẽ ye gom zẽng pa naag sʋʋra wã pʋgẽ sã n pa Wẽnda yen tãag goam qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad aya namba wãna qul huwa allahu ahad yẽ aya rɛ allahu samad yẽ aya rɛ pa yiibu lam yalid wa lam yulad yẽ aya rɛ a tãabo wa lam yakun lahu kufuwan ahad aya namba naase aya namba naasa woto wã ya koees-koeese la nin-zẽng gom pa naagã pʋgẽ ye nabiyaam gom ka a pʋgẽ zĩn gom ka a pʋgẽ malɛk gom ka a pʋgẽ kibar baa yen ka a pʋgẽ sã n pa Wẽnda yen tãa ya Wẽnda yen tãa vẽenem la kõta d soaba Wẽnnaam sẽn yaa to-to yãmb pa get mosã bɩ rẽn kɩt mosã tɩ sʋʋra kãngã a welga toore tɩ boon tɩ moana sifatu rahman yaa sʋʋra sẽn sɩfd Wẽnde yaa sʋʋra sẽn sɩfd Wẽnde yaa sʋʋra sẽn na n vẽneg tõnd tɩ d bãnge d soaba Wẽnnaam bad Wẽnnaam yaa sẽn na bãnge yaa sẽn pa bãng Wẽnda la sẽn wat ne tudgurã yaa sẽn pa mi Wẽnda n wat ne sũ-keelem la wẽn-kɩɩsgã donc ned sã n bãng Wẽnde n yemb Wẽnde n kõsd ne Wẽnde a yɩta wẽn zoata a yɩta wẽn zoata a yɩta Wẽnnaam nong n taaga pa ne a yɩta wẽn tũud hakɩ ya woto n kɩt mosã tɩ suratul ikhlasã yaa sʋʋra sẽn na n wa na n yɩlg tawhiida tɩ yɛmbã fo tawhiida yɩlgɛ tɩ lagm n tall la gẽdgã pʋgẽ ye fo tawhiida yɩlgɛ tɩ Wẽnnaam paoogre la Wẽnnaam zãngre la naagã pʋgẽ ye bala ned sã n yemb Wẽnnaam a sõmb n waoog Wẽnnaam la a zɩsg Wẽnde la a zãaga menga ne Wẽnnaam paoogre la a zãaga menga ne Wẽnnaam zãngre ned me sã n yemb Wẽnnaam a zãagdame ne lagm n taar maanego la sʋʋra kãngã b pʋtame tɩ wãna suratul ikhlas ikhlas yaa bõe yɩlgre yaa sẽn na n yɩlg wẽn-yembgã n yɩlg dĩinã n yɩlg loɛɛga tɩ fo loɛɛga yɩlgɛ tɩ fo wẽn-yembgã yɩlgɛ tɩ fo dĩinã yɩlgɛ n zãag ne wẽng fãa n zãag ne lagm n taar fãa n zãag ne sẽn pa zems fãa gilli tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ rɩlla aywa yella yaa woto rɩkɩta mosã tɩ d kot d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna loms n kõdo Wẽnna loms n kõdo tɩ Wẽnd sã n sak mosã sʋsg ning sẽn wata mosã yaa sʋʋra wa la d na n sɩnge n kõ vẽenem ne wala sʋʋra wã sabab ning sẽn kɩt tɩ sʋʋra wa na n siga wa y fãa sẽn mi alqur'ãna sʋʋra namba sãnda siga ne sabab namba alqur'ãna aya namba sãnda siga ne sabab namba tɩ rẽ fãa gilli fo bãng sabab ning sẽn sik sʋʋra wã a paasda sʋʋra wa me vẽenem n kõd fãa gilli la leb n bãng sʋʋra wa maana Wẽnnaam sẽn sɩfa menga sʋʋra wa pʋgẽ wã d sã n bãng sɩf bãmba a paasda tõnd minim ne Wẽnnaam n paasd fãa wẽn-zoɛɛga n paasd wẽn-yembgo tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ la d kota d soaba Wẽnde tɩ Wẽnna paasd fãa laafɩ la a paasd fãa nidg pãnga la a kõd fãa tõogo tɩ tõog n kõ vẽenem la leb n tõog n kelge la tõog n fasem tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ la Wẽnna zẽk dĩinã la Wẽnna lub kɩfendã Wẽnna zẽk nabiyaamã sũnna. Sallallahu alaihi wasallam. La wẽnna lub bid'a wã, wẽnna zems lislaambã taaba, wẽnna kõ lislaambã pãnga, la wẽnna gãnegd zamaana laafɩ, wẽnna kell n paas zamaana barka, wẽnna tus wẽng fãa gel n zãag ne zamaana ila wẽnna kõt sẽn wata ne laafɩ la sũ-noogo. Walhamdulilah rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.